13 Agostni salo Azadika Amirit Mahotsav ni Bisingtwi Yakhili Academy tai Khwmpui Academy ni kaisa football Thungmung o Thungmungo gol mankha Yakhili Academy ni hingke 2 gol Khwmpui Academy ni hingke 1 gol o 1 gol baino koplai wngkha Khwmpui Academy ni rungsrwngnai rok o Thungmung koplai wngnai rok no soka thangwi yafarikha MDC Ganesh Debroma tai logio tongo Tripura Mothani joto leader sengkrak song nai tongdi chayakari plansing pathajora chini kok TV. Norok ni team winner ngai ni bokha bahai ma tongka bom hai khlai winner khai ka tu wakni jora ko so khaja ambaga sumbo jitika kono samia bahagi jitika ni team work dan khana ta mongka lucky da ambaga sum jitika ang ko kusing ka ta sini team bo kusing ba ja eno ni school besi kusing na lai no kusi man nang sak bom hai ma tongka first time tournament ko ba onek kusing ka ta boy school Yakhili by Khwmpui norok bo Yakhili Yakhili ni to play